Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Gamja Dap kaw nna hpaw sharin nga ai tsi jawng hta masat yan 10 nursing diploma hte masat yan 10 shangai chyinghkai myit wai a matu jawng ma nnan ni hpe hkap la nga ai lam na chye lu ai. Tsi jawng lung na jawng ma ni gaw hkamja lam jep hkam la ai lam, COVID-19 ana zinli makawp maga si htu hkam la ai lam ni hte hkyen shajin ra ai lam ni nga ai majaw, myi shata 25 ya shani hpang n hkrat ai jawng de du ra na lam, tsi jawng up Sara Wun Sum Du Htu ya na zawn tsun ai. Anhte jawng hpaw na chyawm gaw, chyum praw nga ya gaw, anhte ni tara shang jawng hpaw hpang na. Rai tim, anhte ni gaw, de shawng kaw na nan, anhte ni gaw, gyin ra sai i, ya ning gaw dai nga, anhte, shanhte hkamja lam jep ra ai, rai tinang, makawp maga si htu ra, ndai hku ra na, anhte ni gaw, aten naw la ra re majaw, anhte ni gaw, myi shata 25 ndaram de du hkra sha, anhte ni mai la sai. Nursing diploma hta hpaji tsang 10 awng ai ni hte, midwife hta hpaji tsang 10 htai ga nna, tsi hpaji hta myit lawm ai asak 18 ning hte 30 ning lapran na jawng ma ni hpe hkap la na re lam, Sara Wun tsun ai kaw na chye lu ai. Masat yan 10 nursing diploma hte midwife jawng ma ni hpe June praw 1 ya shani kaw nna hpaw sharin hpang na rai nna, ya ten jawng ma marai 100 jan du magang nga sai lam na chye lu ai.